Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif al-imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Al-aqdu tsalis as-salamu wal yura'i tajiru fihi asyrata syurut. Al-awwal ay yakuna ra'sul mal ma'luman ala mithlih hatta law ta'azzara taslimul muslimi fihi amkana ar-ruju'u ila qimati ra'sil mal. Fa in aslama kaffan min ad-darahim juzafa fi kurri hintatin lam yasihha fi ahadil qawlain. Al-thani ay yusallima ra'sal mal fi majlisil aqdi qabla tafarruq falau tafarraqa qabla al-qabdi in fasakha salam. Al-thalis ay yakuna al-muslimu fi mimma yumkinu ta'rifu awsafih kal hubub wal hayawanat wal ma'adin wal qutni was supal ibrizim wal alban wal luhum wa mata'il attarin wa asbahiha. Wala yajuzu bil ma'junat wal murakkabat wa ma takhtalifu ajza'uhu kal kisil masnu'ah wan nablil ma'mul wal khifab wan ni'adil mukhtalifah ajza'uha wa sun'atuha wa juludil hayawanat. Wa yajuzu salamu bil khubzi wa ma yatatarraqu ilaihi min ikhtilafi qadril milhi wal ma' bikasri tabakhi wal qillatihi yu'fa anhu wa yutasamahu fihi ila akhir. Akad yang ketiga ialah salam. Salam ini artinya taslimu ajilin fi iwadin la yajibu ta'jiluhu. Menyerahkan sesuatu yang kuntan untuk gantian sesuatu yang tidak wajib menyegerakannya. Bahasa kitanya salam ini adalah pesanan. Batukar bajua dengan cara memesan. Di dalam kitab fikih, salam ini ada mempunyai 5 rukun. Bila 5 rukun ini terhimpun, maka terjadilah ngarannya salam atau pesan. Yang pertama rukunnya itu muslim, orang yang memesan, orang yang menukar. Yang kedua muslam ilaih. Muslam ilaih artinya orang yang dipesani, penjual, orang yang dipesani. Yang ketiga muslam pihi, barang yang dipesan. Apa pesanannya? Yang keempat raksumal, harganya, berapa harganya. Yang kelima sigat, akad. Nah, jadi artinya salam itu adalah si A dengan si B. Ujar si A, aku serahkan kepada engkau ini uang 100.000 rupiah untuk pesananku. Direnciakan apa pesanannya. Nah, lalu ujar si B, aku terima pesanan engkau itu dengan harga 100.000 rupiah. Nah, ini istilahnya dalam bahasa fikih disebut salam itu. Nah, dan ini termasuk adalah banyak dilakukan atau banyak diperbuat oleh kita dalam kehidupan sehari-hari. kita memesan barang, kita betampah barang. Nah, kayak apa caranya pesan bapesan, tampah betampah nang bujur menurut syariat
agama. Hendaklah pedagang menjaga padanya 10 syarat. Maksud pedagang di sini adalah pemesan dan yang dipesan. Orang nang memesan, orang nang dipesani itu memelihara 10 syarat supaya pesan bepesan itu tampah betampahan itu sah menurut agama. Yang pertama, modal itu diketahui terhadap misilnya, artinya harganya jelas. Ra'sumal maksudnya adalah harganya. Umpamanya kita memesan beras nang mereknya beras ini beras siam apa ngarannya, serinci-rincinya dijelaskan, berapa sebaliknya atau berapa 20 liternya, ujarnya seliternya sebaliknya 100.000 rupiah. Nah kayaknya datang barang itu 1 bulan kemudian. Nah, jadi mesti jelas 100.000 rupiah. Jangan harganya jangan kada jelas, jangan kurang lebih ya, harganya kurang lebih 100.000 lagi gampang ditambahannya. Nah itu kada boleh, kada ada istilah kurang lebih, kada ada istilah gampang aja kayaknya tuh kada ada. Jadi mesti betanto berapa harganya, sebaliknya itu 100.000 rupiah. Kayaknya beresnya ku atar ke rumah hikam tanggal 1 bulan sekian, jadi duitnya jelas 100.000 rupiah. Kenapa? Supaya jelas berapa duitnya itu, sehingga jika uzur menyerahkan pesanan, muslampih ngarannya bahasanya, maka memungkinkan untuk kembali kepada harga modal. Satu saat kenanya kada kau ada akan barangnya, nah nyaman mengambil akan duitnya 100.000 karena asalnya menunjuk 100.000. Jadi 100.000 asalnya diunjuk lawan orang nang dipesani, orang nang dipesani kada kau ada akan barangnya, inya mengembalikan sempurna 100.000 pulang kepada nang memesan, kada boleh dipotong. Ini 100.000 menunjuk, amunnya kada kau ada akan barang tepat waktu bulik 100.000 pulang duitnya. Nah itu pertama nang dipelihara adalah jelas berapa harganya. Masalah kayaknya pada saat itu barang turun naik harganya, itu risiko nang dipasani sudah kada tahu lagi. Kita memesan hari ini tanggal 1 100.000 sebalik, berasnya supaya diantar kena ke rumah tanggal 1 bulan depan. Bulan depan beras naik, kada tahu urusan lagi kita, tuh risiko nang orang dipesani. Kada kau minta tambah karena beras benaik kada kawa, karena mulai asal sudah akadnya kita 100.000 rupiah. Atau berasnya turun kita minta kembalikan duit kada kawa. Sehingga jika uzur menyerahkan pesanan muslampihi, maka memungkinkan untuk kembali kepada harga modal. Nah ini berlainan dengan bai'ul urbun. Bai'ul urbun itu adalah jual beli yang tidak sah. Bai'ul urbun bahasa kitanya orang berjual barang, memesan barang dengan cikram, persikut ya kita. Artinya apa? Nah ini aku memesan barang lawan ikam, harganya 100.000 rupiah, cuma aku bayar dulu 25.000, aku bayar 25.000. Bilanya kena sampai sebulan aku jadi menukari, barangnya datang 75, jadi nambah lagi 75 lagi menambah. Bila aku kada jadi menukari, duit yang 1.000 tuh hilang. Nah ini duit 1.000 kada sah.
duit 1.000 tetap duit nang haram, mesti dikembalikan kepada nang ampun duit. Nah, jadi kita mazhab kita Syafi'i kadang mengenal istilah jual cekram itu. Kita memesan sapida, memesan apa kadang dipasan untuk memastikan kita bayari dulu 100% misalnya 25%, bayari 25.000. Amun kita membatalkan duit hilang. Kalau kita kadang membatalkan, kita bayar sisanya berapa lagi? Nah itu kada boleh. Kalau kita batal, duit 25.000 kembali kepada kita. Itu disebut ngaran dalam fikih bai'ul urbun. Termasuk jual beli nang rusak, nang batil itu. Nah, termasuk jual beli yang batil, orang menjual cek atau menjual kupon dengan harga yang lebih murah daripada kuponnya itu. Nah ini termasuk dalam golongan riba. Misalnya kita ada berisi cek 1 juta rupiah, cuma ceknya itu kada kau dicairkan kecuali bulan dudi. Kecuali bulan dudi hanya kau dicairkan dijadikan duit. Wah ini kada kawa. Kita perlu duit, kita jual lawan kawan cek tadi 900.000 rupiah, dijual 900.000 rupiah. Padahal ceknya 1 juta, cuma bulan dudi kan hanya kawa cair. Nah itu kada boleh, itu riba. Kupon sama aja. Kita misal bertukar apa, bertukar kayu atau berjual kayu atau berjual apa umpamanya, kita jual lawan seseorang bayar kupon kepada kita. Kuponnya misal 100.000 selambar, orang bayar kupon. Minggu dudi kena hanya kawa kupon ini dijadikan duit. Kita hendak lakas dijual kupon ke lain jadi 75.000 atau 90.000, padahal kuponnya 100.000 bacaannya. Itu riba ngarannya. Nah itu kada boleh nih tuh. Lakas pang sugih nih tuh tukang tukari kupon ini. Kenapa kada betah rugi? Cuma itu adalah riba. Bahasa kasarnya sama zaman akan duit, kada bedanya. Jadi kupon nang 100.000, orang perlu duit dijual 90.000. Kayaknya minggu akan datang hanya kau dicairkan kuponnya. Nah itu kada boleh. Riba nih tuh. Atau menjual gaji hati nang dijual itu kada sah sama sekali. Kan gaji ini tuh imbah bekerja hanya ada gajian. Ini gaji setahunan dijual berdahulu, belum begawe lagi seorang berusia mati. Nah itu kada boleh juga. Mana pulang menjualnya murah, gaji nang sebulan 300.000 dijual 250.000. Asal duitnya dapat kuntan. Nah itu kada boleh juga. Nah adapun yang diperselisihkan oleh para ulama dalam praktik kita ini adalah bai'ul inah. Bai'ul inah itu jual dengan cara hutang dan kuntan. Artinya macam ini. Di sebuah toko kita nukar sesuatu, misal kendaraan. Berapa kendaraan ini aku nukar, cuman duitnya kena setahun hanya bayar. Ujarna ampun toko, kalau kayak itu setahun kamu bayar, kendaraannya harganya 20 juta. Cuma aku naik yang pulang menukar kan aku jual lawan yang kuntan 10 juta aja. Bahasa kita jual beripah jurang wah ini ngarannya. Jual beripah. Nah itu menurut jumhur ulama mengatakan bahwa termasuk riba. Walaupun ada sebagian ulama yang mengatakan bahwa itu adalah makruh, kada sampai kepada riba. Amas kah? Boleh aja.
berapa emas segram, kayaknya aku bayarnya di 3 bulan jadi tukang emas 400.000 segram. Nah kayaknya aku naiknya mau karya pulang berapa segramnya, lurus 50.000 aja nu karyawannya. Nah jadi ambil emasnya sekian, jual sekian, pulang ke tukang situ. Nah ini ngarannya bai'ul ainah. 75% peribahasanya ulama mengatakan bahwa itu termasuk riba. Nah, ada sebagian kecil yang mengatakan kadar riba cuma dimakruhkan. Nah, lain halnya dengan salam ini. Jual salam ini dibolehkan asalkan dapat memelihara 10 syarat. Yang pertama, syarat yang mesti dipelihara adalah bahwa harganya jelas. Harganya jelas. Jika ia menyerahkan setelapak tangan atau segenggam daripada dirham bertumpuk pada setakar gandum, maka tidak sah menurut salah satu dari 2 pendapat. Duitnya kada berhitung, berkira aja. Nah, segenggam dirham atau sekabat duitnya berapa? Nah, aku bapasan lawan nikam na sekabat duit ini kena tukarakan aku baras 10 balik umpamanya. Nah, itu kada kawa. Kenapa? Kan duitnya berapa? Ada kawan itu. Jadi mesti tertentu, jelas diketahui berapa jumlah duitnya. Yang kedua, ia menyerahkan modal dalam majelis akad sebelum berpisah. Duitnya kuntan. Mun bepasan pandir gitu kan tidak hukumnya lagi. Kena aku tukarakan lagi sekian barang-barang ini. Duitnya kan tidak bayar, itu kan sia-sia banget. Ada apa-apaan itu? Karena termasuk di sini. Kalau nang salam ini duitnya ada dan dibayar di tempat pemandiran itu di mana? Nah ini duitnya 100.000 rupiah untuk pembayaran 1 belik beras siam unus yang ikam atarakan kena ke rumahku bulan depan tanggal 1. Nah duitnya 100.000 bayari langsung kayak itu. Maka ia menyerahkan modal dalam majelis akad sebelum berpisah. Seandainya keduanya berpisah sebelum penerimaan, maka terpasahlah pesanan itu. Pandir-pandir pepasan duitnya kada mengunjuk pasah kada napa-napa itu, kada ada kejadiannya. Ini duitnya mesti ada. Yang ketiga, barang yang dipesan itu dari sesuatu yang mungkin dikenal sifat-sifatnya. Barang nang dipesan ini barang nang kawa dirinciakan dengan serinci-rincinya. Seperti biji-bijian, binatang, tambang, kapas, wool, sutra, susu, daging, bahan-bahan minyak wangi dan semisalnya. Dan tidak boleh pada adunan-adunan, campuran dan sesuatu yang berbeda-beda bagiannya seperti sutra buatan, anak panah buatan, khub-khub, sandal-sandal yang bermacam-macam bagian-bagiannya dan kulit binatang. Kalau barang nang dipesan ini kita kada kawa persis merinciakan dengan sebenarnya, itu kada kawa diulah jadi barang pesanan. Kenapa? Karena akan datang bisa menimbulkan pertengkaran. Barang tuh yang berbeda-beda, nang mau belain lain, nah itu kada kawa diulah jadi pesanan. Tapi kalau barang itu jelas dengan diterangkan, dengan disifatkan, nah itu kawa diulah pesanan. Dan boleh salam pada ruti
dan apa yang sampai kepadanya dari perbedaan kadar garam dan air dengan banyak dan sedikit dimaafkan dan diberi kelonggaran. Nah kalau roti, kan roti itu adunan juga asalnya. Nah itu dimaafkan aja kita memesan roti itu. Kenapa? Karena kada banyak campurannya garam dan airnya, itu dimaafkan. Jadi yang ketiga, syaratnya sah pesan bepesan itu barang nang dipesan mesti kawa dikenalkan sifat-sifatnya, dikenalkan keadaan-keadaannya. Yang keempat, bahwa dihabiskan penyifatan hal-hal yang menerima bagi disifati, sehingga tidak ada satu sifat yang padanya berbeda harga, di mana orang-orang itu tidak tertipu dengan semisalnya, melainkan disebutkannya. Sesungguhnya penyifatan itulah yang menempati tempat melihat dalam jual beli. Kan kalau jual beli kita kalau melihat langsung barangnya. Kalau pesan ini gantian melihat, itu ya penjelasan. Jadi barang itu mesti sehabis-habisnya penjelasan dijelaskan. Kadang sebuting sifat pun nang tertinggal untuk dijelaskan. Amun nang sudah bemirik, nah itu udah jadi masalah nyaman aja lagi. Misal samin umpamanya itu sudah ada miriknya. Aku serahkan lawan ikam ini duit sekian juta rupiah, 10 juta rupiah untuk pembayaran pesananku samin Gresik sekian sak umpamanya, yang akan datang barangnya diantarkan ke tempatku pada tanggal anu bulan anu. Nah itu jelas saja sah, sudah kada perlu perincian, karena samin Gresik sebuting aja macamnya. Yang kelima, bahwa waktu itu dijadikan tertentu. Waktu penyerahan barang mesti disebutkan. Waktu penyerahan barang mesti disebutkan dalam akad itu. Karena barangnya mesti ada pada tanggal anu bulan anu. Bahwa waktu itu dijadikan tertentu jika salam itu diberi tempo, mesti ada waktunya, maka tidak diberi tempo sampai panen dan tidak pula sampai mendapatkan buah-buahan. Ada boleh? Ini duit 100.000 rupiah untuk pesananku lawan ikam baras siam sebalik. Kayaknya ikam atar lawan aku imbah mengatam. Nah kada boleh nih tuh. Apabila memang atamnya nih tuh terlalu umum waktunya. Tetapi sampai bulan dan hari disebutkan. Bulan anu, hari anu, tahun anu disebutkan. Karena mendapat buah-buahan itu kadang-kadang terdahulu dan kadang-kadang terdudi. Mengatam itu kada reta, bisa berdahulu pada waktunya, bisa berdudi. Jadi kada kawa diambil patukan, kada boleh temponya dijadikan mengatam. Mesti ada tanggal bulan harinya. Yang keenam, sesuatu yang dijual salam itu termasuk sesuatu yang dapat diserahkan pada waktunya dan biasanya ada pada waktu itu dipandang aman. Artinya kita jangan meandak waktu nang biasanya di waktu itu barang itu belum musimnya. Misalnya kita memesan baras, sedangkan baras itu biasanya orang adanya baras itu bulan Juli umpamanya. Nah kita hendak baras itu diantarakan kepada kita bulan Maret. Nah kada kawan itu, karena bulan itu belum waktunya. Atau tiwadak umpamanya, durian itu ada musimnya. Andai kata kita menentukan waktu nang
bulan itu belum musimnya, itu kada sah. Maka tidak sayogianya untuk menjual salam, memesan tadi anggur sampai waktu yang tidak dapat diketahui. Demikian juga seluruh buah-buahan, jika sesuatu itu yang biasa adanya dan sampai waktunya, namun ia lemah tidak dapat menyerahkannya karena sebab bencana, maka ia berhak boleh untuk menangguhkannya jika ia mau, atau mempasahnya dan mengembalikan modal jika ia mau. Nah, misal kita berjanji, mengadakan barang itu di bulan A, bulan B. Nah, pada bulan itu memang biasa ada barangnya. Tahu-tahu di bulan itu terjadi bencana sehingga barangnya kada ada. Nah, itu boleh aja kada jadi. Boleh kita kada jadi, boleh kita minta tunda kaina waktunya, dan bila kada jadi kita mengembalikan berapa harganya itu. Yang ketujuh, bahwa disebutkan tempat penyerahan dalam akad, disebutkan aku pesan kepada engkau beras, siam, unus, satu belik pada hari anu, tanggal anu, dan diantarkan ke rumahku umpamanya dengan 100.000 rupiah. Bahwa disebutkan tempat penyerahan mengenai sesuatu yang berbeda tujuan dengannya, agar hal itu tidak menimbulkan pertengkaran di belakang hari. Nah, jadi artinya semuaan hukum-hukum Allah Ta'ala, hukum-hukum fikih ini yang diatur sedemikian rupa, intinya adalah supaya jual beli itu antara din, saling ridha, saling suka. Jangan ada di belakang hari buntutnya saling menyesal, saling kada suka. Itu intinya. Diatur supaya ini jelas, diatur supaya ini terang-terangan, dijelaskan macam ini, tanggalnya hari sekian. So, intinya apa? Supaya saling ridha. Bahwa disebutkan tempat penyerahan mengenai sesuatu yang berbeda tujuan dengannya, agar hal itu tidak menimbulkan pertengkaran. Yang kedelapan, bahwa tidak digantungkan dengan sesuatu yang ditentukan, di mana ia mengatakan dari gandum tanaman ini atau buah kebun ini, karena hal itu membatalkan keadaannya sebagai hutang, sebagai pesan. Aku bepasan lawan ikam duit 100.000 ini untuk sebalik beras unus nang ditanam langsung oleh si unusnya umpamanya. Nah, kada kawan itu. Memang seandainya ia menyandarkan kepada buah dari suatu negeri atau desa yang besar, maka hal itu tidak memudaratkan, boleh. Nah, aku masan lawan ikam beras unus yang berasal dari gambut, nah itu boleh aja, kan gambut itu kan luas, banyak aja. Untuk berasal dari mana umpamanya, Tamban, nah boleh aja. Yang kesembilan, bahwa tidak disalamkan, tidak dipesankan pada sesuatu yang berharga jarang adanya, seperti permata yang disifati, di mana permata yang seperti itu jarang adanya, atau budak perempuan yang cantik bersama anaknya. Aku memesan lawan ikam umpamanya 10 kerat berlian, nang bersih, nang putih, nang kada ada cacatnya. Nah, itu kada kawa. Kenapa? Karena ngalih cariannya.
Dikhawatirkan kena sampai temponya kada dapat mencari barangnya. Bahwa tidak disalamkan pada sesuatu yang berharga jarang adanya, seperti permata yang disifati di mana permata yang seperti itu jarang adanya, atau budak perempuan yang cantik bersama anaknya, ada kawa juga, atau hal lain dari sesuatu yang biasanya tidak didapat, kada kawa juga dipasanakan itu. Barang-barang nang ganjil, nang sulit untuk dicari, itu kada kawa dijadikan salam, dijadikan pesanan. Yang ke-10, bahwa tidak disalamkan mengenai makanan manakala modalnya itu makanan, baik makanan itu dari jenisnya atau tidak. Karena makanan dan tidak disalamkan mengenai emas, mengenai uang emas pirak apabila modalnya uang emas atau pirak. Hal itu telah kami sebutkan di dalam masalah riba. Nah, bepasan beras dengan beras, atau bepasan beras dengan gandum, atau bepasan beras dengan jagung misalnya. Nah, ini beras siam unus 1 belik, aku serahkan kepada engkau untuk pesananku 1 belik beras siam gambut umpamanya, yang ikam antar kena ke rumahku pada tanggal anu bulan anu. Nah, itu kada boleh. Kenapa? Karena beras dengan berasnya kada kawa mesti kuntan. Orang berjual beras, bila duitnya beras jua, bila harganya beras jua, mesti kuntan. Kan salam ini termasuk jual beli. Salam termasuk bagian daripada jual beli, pesanan. Nah, jadi kalau bepasan, nah aku bepasan lawan engkau dengan ini 1 belik beras siam unus, kayaknya ikam ada akan kepadaku bulan depan tanggal seanu beras siam gambut 1 belik. Nah, itu kada boleh, riba, termasuk riba. Nah, jadi dibedakan itu dengan jual beli dengan hutang, itu belain. Kalau kita menukar beras tapi duitnya pembayarannya beras juga, itu mesti kuntan, kada boleh betunda, dan mesti sama takarannya, timbangannya. Nah, kalau berhutang itu lain kisahnya pulang. Kalau jual beli dalam fikih ngarannya baik, kalau berhutang ngarannya kardun. Nah, aku berhutang lawan ikam beras sebaliklah di 3 bulan kena hanya bayar. Nah, itu boleh aja nih, itu ini berhutang, kalimatnya, kata-katanya berhutang. Lain lawan jual beli, lain lawan berhuruf pang beres nah sebalik, tapi di rumah beres ampunku andaknya. Nah, kada boleh, ini tuh harus kuntan, harus dalam majelis itu serah menyerahkan. Nah, kalau berhutang lain kisahnya. Jadi berhutang beras, berhutang emas, kalau pembayarannya bukan daripada benda ribawi, nah berhutang beras, berhutang emas itu kada jadi masalah. Ngaran ini kan berhutang, malah bayar kuntan berhutang itu. Nah, kalau jual beli emas, duitnya emas mesti kuntan. Jual beli beras dengan beras mesti kuntan. Kalau berhutang, itu lain kisahnya. Berhutang lagi nak, berhutang pang emas kena 50 gram nah. 4 bulan kena hanya aku bayari. Ambil emasnya 40 gram. Kayaknya sampai 5 bulan 6 bulan bayari 40 gram. Nah, itu boleh aja nih, itu ngarannya kardun, itu hutang. Akadnya pun kada jual beli, akadnya akad hutang. Jadi jangan disamakan lawan jual beli. Berhutang emas tuh kada boleh dia bayar emas. Namun berhutang emas bayarnya mesti emas juga. Berhutang emas bayar emas tuh dibolehkan.
asal akadnya akad hutang, jangan akad berhuruf, jangan akad jual beli. Bahwa tidak disalamkan mengenai makanan manakala modalnya itu makanan juga, karena makanan dengan makanan bila mana ditukarkan, bila mana dihurupakan, wajib kuntan situ saini. Baik makanan itu dari jenisnya atau tidak. Gelapung, nah, ini beresko 10 balik sebagai pembayaran lawan ikam. Untuk ikam ada akan kena gandum sekian karung, gelapung gandum. Nah kada kawan itu gelapung gandum dengan beres sama-sama pada riba, benda-benda yang mengandung ribawi, jadi mesti kuntan. Kalau berbeda takaran kada jadi masalah karena beres lawan gandum itu lain, tapi kalau kuntannya tetap ada. Emas lawan pirak, kalau kita berhurupan mesti kuntan, kada boleh betunda salah satunya. Bahwa tidak disamakan mengenai disalamkan mengenai makanan manakala modal itu makanan, baik makanan itu dari jenisnya atau tidak, dan tidak disalamkan mengenai uang emas pirak apabila modalnya uang emas atau pirak, kada boleh juga. Misal duit kita dinar duit yang terbuat dari emas, beratnya dinar itu umpamanya 3 gram. Nah, aku bepasan lawan ikam dengan 1 dinar ini, nah emas beluk atau emas cincin seberat 3 gram juga, kayaknya ikam antarakan ke rumahku pada bulan depan. Nah itu kada sah, riba. Kenapa? Karena duit yang diunjuk ini dinar tuh ada emasnya. Emas barang ribawi, barang yang mengandung riba. Emas sama pada emas ditukar, dijual belikan mesti kuntan. Kada kawa betunda sebulan kaina, seisuk kaina, kada kawa. Nah jadi 10 perkara itu nang wajib dipelihara, nang wajib dilaksanakan oleh orang nang hendak berjual beli dengan cara pesan bapasan itu. Umpamanya bayar muka apa sekian, nah itu lain salam ngarannya. Masa lawan ikam na berapa? Sampean sekian sak 2 juta. Bayar dulu 1 juta. Nah itu lain salam itu. Itu kada sah. Kenapa? Karena salam ini mesti kuntan, duitnya pol semuaan. Mesti pol semuaan. Ada kawa. Nah kemudian akad yang keempat adalah akad mengenai siwaan atau siwa menyewa.